ina mua. Moia ina mua. Moia ina mua. Le sua faltama malealo maleanganga paia. Ia fatasi le lima auto. Au fanga poto poto o e ma o le tino keriso o le nofuanga o le anganga paia o le saka la meta o le ola o lona nuu malana whanau. Ia saula ia tātou whaia le nei taulanga pa ia, walu sia o le la au, tātou whono i le langi, tui le whai totoa, ma whai atu le tua a fio mai e wha pa ia, ma wha manuia i mātou le nei tai au fau. A fio mai e wha pa ia alo ma whanau, o seo mātou Matagaluega Taualunga sakalameta o le ulfalenga i le ekalesia, le sakalameta o le Kofilimasio i le nei Taulaga Paia. Ia, fio maila wa fionga patele tamapule o seo tātou Matagaluega, la wa fionga le ti akono, ia, le loloma lasi, le nofo atofi tono le tātou aulotu, a o seo tātou Matagaluega. A fio mai o tau le au mātutua o whaalangi o matua tausi. E mamanu ai le nofo ma le sau whainga i maota malawa ai mese seo tātou a inga nei. Ia, e mua le Taulaga Paia, tātou to ele ma whato ese, whai atu lo tātou matai le langi, whamangalo o e ma, ni o tātou se ma vaivainga, a vea i tātou u malawa o suli o ana sakala meta paia. O te tau i le atua, le ona le mana uma, au tau se, o tau salava e mafa fauna, ani ona no le o te hala, o sala, o sasa, lea saia maria paia, au kupea, au amena au paia uma, o tau soe, o tau tarsa o lehi i rota. Ia alofa mai a te tātou le tua e ona le mana uma, whamangalo tātou mai a tātou wangasala, ma tai tātou i le ola e whaavavau. Oh
le vinga le tua I mea o pito alunga. Tātou te talo, le tamai le langi, lata mai le aso, whāmalama ai mātou I lo mamalu, e māpua mai lo walo ke liso, lilingi mai le mea lofa le anganga paia, whapaia alo mawhanau, e tofa nei le sakala meta, o lau mea lofa o le anganga paia lava lea, ina ia tupu mola, I totonu ia te oe, ina ia fōlinga vaia lea, I le ola whale kalesia. O la mātou o lenga lea, o nau ke lisolo mātou ali.
Folfolanga, i sairona mtau pos futasi, o le whaiupu mua, i le whaiupu sifulu. O le matua, e whamasino o ia maritonu i e matitiwa. I sairona mtau pos futasi, tātou te wholofola whea wawai mai le whaiupu mua, se i o le whaiupu sifulu. A e tupu mai le la au i le pongai o Iese. E tupu a e fo i le tā tupu i o na au. E fia fo i o ia i le matau i le ali. E le whamasino o ia e tusa ma le sila atu o fona fonga. E lea o ai foi o ia e tusa ma le whaafonga o na talinga. E whaile a meo tonu mafusi o lona surunga titi. E whai foi il whamaoni mafusi o lona tinu. E ai whaatasi le povi whawhine ma le urosa. E tā auto whaatasi ala ua tama. E ai foi e le leona au o saito pei o le povi. La tau te le whaia se mea leanga, la tau te le wha umatia foi se mea i la umaunga pa ia uma. A wae tumure lalolangi i le malama o le ali. E peo na ufitia e le titai i le sua asami. O le upu a le ali. Masinonga i le tupu, malaua mio tonu i le alo le tupu, e whamasino i alo nu i le amio tonu, e whamasino foi ma le tonu o tangata ua puapua ngatia. Lana no whai ngā e tupola la mai ai le ua mio tonu. E manu ia tele ai, se ia le ai se masina. E pule foi o ia e pau mai le tasi sami, e o atu i le tasi sami. E pau mai le vaitafe, e o atu i tulu inga o le lalo langi. Awa e lawe ai e ia, o le mativa i lona langa mai. Atoa ma le ua puapua ngatia, ma le ua le ai sona fesoa soani. E alofa atu ia i le ua vaivai, ma le ua mativa.
e whaola lava e ia, e ua matitiva. E whawawau lava lona suafa, e tu mau pea lona suafa, au ia i le la. La tau te whaamuia i la tau o na o ia. E whaamuia o ia e nu malava. O le folanga le upo le alii, Roma, mata upo e 15, fola le foi upo e fola felafalafoa e mai le foi upo e wha, se ia o le foi upo e iwa. O le matua, ua whaaolaina e keriso tangata umalava. O mea umafoi na tūsia na mua, na tūsia ia e a o mai ia te i tātou. Ina ia tātou maua le wha moe moe, e tupu mai le onusai, ma le wha man whananga, mai o tusi. Ina ia vivi o tō i le atua, le tama, o lo tātou wali o Yesu Keriso, ma le loto e tasi, ma le leo e tasi. O te whai atu fo'i, ua avea Yesu Keriso ma au auna o e ua pertomeina, ona o le wha amaoni o le atua. Ina ia wha amauina ai mea na fola ina i tupunga. Ina ia vivi i fo inu ese le atua o na le alofa pe o na tuusia. O le mea lea o te tau wai o inu ese. O te pese asu fo i lo suapa. O le upu a le alii. Teu ia tau le alo le ali, ia whalau le leo nala, e vai e tangata uma le whaola tanga mai e le atua. Fatasilele maoto. Ole folanga mai le mole pe amatayo. Matai alon tau koe tolu, o te wholofola le whai upu mua se o le whai upu e sifuruma le lua. O le matua, i nā salamoia o tau, a wā lata mai le mālo le langi. O ona po ia na sawai ane le baptiso,
Ua tālai atu I le vao o iutaia, ua whape atu. I nā salamo ia o tau, ua lata mai le mālo le langi. Ua o ia lava le nei, na whai mai ai le perfeta Isaia, ua whape mai. O le leo le ua langa le vao, I nā teu ia o tau le ala le li, ia whasa o nala. Ao iane ia sa ofu le fulfulu kamela, ma le fuspau I lona sunu ngā titi. Awana me ai o se a kerise ma le meli vao ia. Ona atu ai lea ia te ia o Yerusalema, ma iuteia uma, a toa ma le itu uma o Yoritana. Ua taptisaina fo I la tau I Yoritana ia. Ua ta watu ai la tau a la tau angisala. Wana ilo atu lau fariseio ma lau satukaio e to tele, ua mai I lana baptisonga. Ma ia whape atu ai lea ia te la tau. Whanau a ngata whea ie. Oi ea wana whaari atu ia te utau, ia so sola ese I le tō sā atari. O ia utau fua mai ni fua e te tau mali salamo. A ua foina ia utau manatu e whape ifo ia utau loto, o aper amo, o ia lo mātou tamā. O au te whai atu ia te utau, e ma whaia lava e le atua, o na whātupuina mai nei maa, ni whanau ma aper amo. O lo tu nei foi le matau I tafu e la au. O la uma foi le fua mai fua le lei. E teia ma la foina le afi. O au nei o te baptisatu ia te utau le vai. Ina ia salamo. Pe tai o le muli mai sili o ia te au. E le au ngā au ana tau ave I ona se vai. O ia lea na te baptisinatu ia te utau. I le nganga pa ia ma le afi. O ilona ao la nasu, na te wha mai nai, la na wha ptunga saito. Na te wha potpoto ina foi ana saito le wha saito, a e sunuina le ota o saito, I le afi e le matineia. O le tala le ia le ali. Le leo walanga le vao, teu ia o tau wala. A walata mai, lo tātou whaolatanga. Le siu leo ione le baptiso. E leo au ia o le afio mai, le Kofilimasio. E iei lava le mea le fai lava singa lave. A mangingo aka o le vai. I le wheo inga ka ngaka soifua mo lo kako wakua. O ka le mangaia. O whea le akua, o le ale anganga paia, o leva ngangofo fale. Ia oe maa le soifua o le akua. Wa leva ngangofo fale ia saku ia maa le soifua o le akua. O le angava le whenga inga kuai, ka kou ke oi lungo le maunga. Ka kalangoi le akua. Ka kou ke oi sue le akua. Au ke liso longa mangu malo wa inga I le akua.
O le vai kau o le Akiepikopo, o le vai kau e keu keu. O le are mea keu keu e keu keu ngā i. Teu teu, teu teu lou tangata i le nei vai tau. Ia sau o le Kris, lava makangale leo. O le ale nganga paia, o fele nganga paia. Le oi ngā iwa le maa ngai o le kālenga le kākou e kālesia. Pa pikema, pentenia, e ukaleskia. Ngei, ialo mawhangau o le Kofilimasio. E a ko ai king o le kama. I sakala meka e ulu fale mo iai le kangaka kelisiango i le lio ma le seo manga fale e kalesia. E a ko alore falea Saulore pes, go now you are sent forth. Wala wa iai wa equip ka kou. Wa iai uma mea kau. I le soifuanga wharkanga ka kou ke sa vali ai. I le soifuanga ma ka kou ka moe ai. I le ola whaale whaako kua. O ka se manga i o alo ma whangau leia. Whaapa ia inga i le sākala meka ngei. Wā ko ai sākala meka e ulu whale ai. Ku ule skolu e, whai se kaimi, a whai poipo, whai le makele mongio. A tali oti o ngā whaula i ole e telemosio. A whaapakele kai au, ma ngafi ngā whaa. O le kokolu ki a Kongo sakala meka ole o loto kai au fa ofu ma fa u fai fe au le sakala meka ole kolu le e se ai ale fa mo mua le complete ngei le avaenga le waka ua yo oyo le fika kau oyo le afinge oyo le akalio o koua whanga wale kua wa koa me alofa e ke kā ai le maka o le vai i le soifuanga whaal kangaka. Ma kua ese ale whenga inga kuai ma kākou. O kākou, wai ngā i le kua i longa soifua ma longa ola. Le eu kā le skia, e top up le soifua o le kua i a kākou. Le pap ke manga, you were welcome. Ka ue o longa finge, ma longa akali. O le pentenia e maua e kākou o akai mi kākou ke sewa i a maka ale misa e a maka ale whako e senga o le pentenia ngā kākou e give us the opportunity e whaamamau kākou loko ai le i whaia mea ia e le lufilufia le ukaleskia ma le upu a o le Kofilimasio a toa tino le tama. Wa ko ai a upenga e ke ola i whaakama i ka i kalavou. O le maanga ia ngā o sakala meka i e whaare e kale. Ai lu i kau ai fwoi le kou kele o kākou. Le ua leva ang whaere kākou whaale a long time ago. Po ola ai, po fua mai. Ia sakala meka ia. O le kāua ngā o le whaasolonga o sakala meka ia e wha kuu lava le ma kele mongio kuu le o loto ia. Kuu le kele mosio ai hope le vavenga saule e kele mosio mo ko kele o kākou. Wa o kama ngā e whae lo le suau o le upu whaasa moa o le talioti. A le upu whaasa kala meka o le kapenganga. O le papke manga whaalua o le kangaka le e telemosio. Ia ko a maileka ia kākou mākua ai se u liliu ifo le vai o singa i alo ma whanau kākou kuku lai please le vasenga o le lua o lua lima.
au ki po u. Whapeo kou au. Mo ingi o kou fonga. Mātua mātua taus pa i or kākou ai. E ke leo kākou e su e lea kua. Wa lewa ngā ngofo lea kua, mo welcome kākou. Fa mai lea kua, my dear children, I'm here for you. I'm here for you. Au kākou. E kākou ke launga kali. E kākou ke kali. I lea kua. E le ngala ngofo a. Ele mai. Ele ke uwhape e whamele anga pēr whailonga koluse. But we go further. Ele ngala whailonga koluse. We go further, invite le kua. I lo soi fuamala wola every day. Alai whalor kai ao. Thank you, Lord. Mungei aso fau, whapa ia lo waso. Vai, ia ngai. Ki whala ia. Pe fiengi au palau wale le aso, alenga e whai le kua e whapa ia. E ke whai lo e whapa ia lo per wa e lalo fiku palau wale le lua. O le manga ia. Ia. Ko a mai le pa ia or kako ainga so di liwi foi ngai. Yo uso mo tua whawhine le aso le tau sakramento Kofilimasio. Ngofo a oe ma eu le nganga pa ia sau. Come and bless you today. Ole mea ole winga nga ole aso ngai. Mo ingi whale le whaia mai lau loko. From within you request the Holy Spirit to come. Within you, upon you, on you. Come, Holy Spirit. Please come, Holy Spirit. Embrace me, mold me, fashion me. Make me yours. Make me yours today. Look after me with your love. Come, Holy Spirit. Come, Holy Spirit. Come, Holy Spirit. Come, Holy Spirit, fill my heart with your love. Famole tato ai nga usu mai le pese. E tua soifua afio mai e fa. Oh, wow. Le tua soifua afio mai e fa foa.
Afio mai o nganga paia e fusi atu alo mawhanau ai avea ma oe. Yesu Keliso o tamaitai marii o le mātou Matagaluega o ia oe le nei aso. Le tuā le mātou tamā o oe o le alefa ma le ola. O oe o le amatanga ma lo mātou I uma. Make the class of 2025 yours today and always. Malo, mai se pati mo le vasenga lua o lua lima. Le pa I o le tātou ainga tātou tūtū lai uma. Bo le tau tinonga le tātou whātua tua. Mātua ma le vasenga lua o lua lima. Pe tau te whātua ese I a satani mana ngaluenga, maana folanga pepelo uma. Pe tau te pātua tua le tamae ona le malosi, umalava o le na whaia le langi ma le lalolangi. Pe tau te pātua tua I a Keliso lo nalo e totas, o le na whanau le tau paupa ia, o le na whakulu seina ma liu ma whale lauasi, toe tūna I e woti, wa nofo le tū tamatau o le tamaa. Pe tau te whātua tue le anganga pa ia le li, o le na fo ia le ola, o le na fio ifo le au apostolo le aso pentekoso, au le so, ua fo ina, mo alo ma whanau o sio mātou Matagaluega, I le whailonga whasa kalameta o le Kofilimasio. Pe tau te whātua tua le kalesia paia katoliko, le maftanga le au paia, o le whamanga loina o ansala, o le toe tuwai o le tino ma le olanga atali. Le paia o le tātou ainga, ia o le tātou whātua tua lava lea, o le whātua tua le kalesia, tātou te mita tau tino atu, e ala I a Keliso lo tātou wali I. Alala I lalo le ainga e tutu la I pele vasenga lua o lua lima. Le whana ue o le tō waso le nei, e a tō ai sakalameta o le whaulu whalenga, o whana ua le tua I totono le lio, fale kalesia. O le atatalo nei mātou ma o tau mātua, a inga ma matua tausi, e tau wala au le anganga o le tua, e fio mai e whamalo si au o tau, ina ia tupu maola, le anganga pa ia, I o tau loto I fale, ma si o manga faltangata. I le ava ma le whalo alo mātuae, me se tātou umalava ua whae e ua vea ma mātua I le sakalameta o le whae poiponga o te talo sanga e o ifo tātou o tau a au tau matau. Whaatasi ma ua ma pātele ma le Afioga le ti a kono o le a whapa ia ma whae e o tātou lima mo le whanau. Le atua mana e ona le malosi o malava le tamalo mātou wali o Keliso.
E ala i le vai ma le anganga paia, na e whasa o lotoina o atali i mawhawhine, mai vaivainga whale tangata. Ai tu mai i alo ma whanau nei le ola fōu. Ia wina mai le anganga paia, i lunga i lātou nei, i nei a vea mo lātou fisosoani, ma ta i ala. Ie tu wina i a te i lātou le anganga o le poto, ma le mala malama. Le anganga o le whai mea tonu, ma le anganga o le loto tele. Le anganga o le iloa, le anganga o le whaalo alo. Ie whatu muina po i lātou le anganga o le mata ngofie, ma le matau, ma le maofa i lou a wai whatasi ma i lātou. O le mātou te talo lea e alo ia ke liso lo mātou wali i. Mai se pati mo alo mo whanau.
pa i o le tātou ainga ia whaaloalo tātou tūtula i taualunga i talo sanga whaalawa i tele. Tātou tala mo le taitai o le kalesia i laulangi atoa, pope leos fulmalfa, le kolisio katinale whaapea Akiepikopo uma. Ia taito alua e le anganga paia o le atua, te iute mawhaiva, a wale taitai ina o le whaatua tuanga katoliko i le laulangi atoa. O la tātou o le ngalea i le alii. E ali e whaafonga mai, Te tala mo le taitai o le sauninga i le nei tai au, Afioga Akiepikopo Mosese Vitolio tui. Le whaatua tuanga katoliko i Samoa, le awo si taulanga, tama i taisa, ti a kono ma fesoa soani ma whalitua, le au no fovoto, ma i lato uma ua ofo soifua, a wā le atua ma lana tala le lei. O la tātou o le ngalea i le alii. le ali e whaafonga mai, Ta tala mo le file mu i laulangi atoa, i atunu o whetawai, ma awhia ai le ola file mu o tangata. Le file mu i si o tātou malo, tutono e kalesia, nuu, a inga, ai maise o tātou loto taitasi. O la tātou o le ngalea i le alii. le ali e whaafonga mai, Ta tala mo le tofinga taitai i malo uma, taitai o si o tātou atunuu, e kalesia kerisiano, tutono o ofisa whalewhainga luenga ma whaala potopotonga, ai maise a inga. Ia tai mua le atua i taitai inga uma, ina ia ola fia ma manuia ai le whanau a le atua. O la tātou o le ngalea i le alii. le ali e whaafonga mai, Sa talo mo si o tātou mtanga luenga, le Afioga i le tausi mtanga luenga, ti a kono ma le whaletua, ma tā whale ta itasi uma, mai lava i au sinasina se o oi whanau iti. Ia tū mau whaamanianga a le atua. O la tātou o le ngalea i le alii. le ali e whaafonga mai, Mana tua i le nei taimi o talo sanga so se tasi o fia maua se fisosoani. I la tau ma fatia i sa wanga ma popua ngatia. Mana tua nganga o tātou a inga ua maliliu. A nganga o le pule katolio. Whaapea nganga o mana o mia o tātou talo sanga. O talo salonga o tātou loto ia whaia bea le finangalo o le atua. O la tātou o le ngalea i le alii. le ali e whaafonga mai, Le ne yaso watalia ai le whanau le sakalameta o le Kofilimasio. Te talo i le nganga paia o le atua, ia sanga whaamatala loto i le whanau, le sakalameta ma le nganga moni. Ina i o tātou whaataua, ma sanga whaamalosia le o laina le lei o sakalameta le ekalesia. O la tātou o le ngalea i le alii. le ali e whaafonga mai, Le sau le ola na tātou whaalongolongo ai. E ala i le upu folafola na launga ina le taitai i le nei aso. Ia ulufia ma avea ma whi au tāua. E ola ina ma tapa saina ai whaatinonga le nei vai aso o Savelio. Whaapea lo tātou wanga atu le whai ungo le nei tausanga. O la tātou o le ngalea i le alii. le ali e whaafonga mai. Tau alunga tātou talsanga whalawa i tele. O le aso al nei tātou te atofa ma whono le anganga paia. Anganga paia le solo e potasi oe o le sasi so sele
tātou o le ngau malawa o no keliso. Lo tātou wali i.
Nua le tua o tau talo ne tali leia la tātou taulanga, e le tua le tamai o na le mana uma. Le ali e mātou te le mwhaia se mea pe ale ai lau o fio. Whapei ona e tausia i mātou lo wanga le lei. Whapei foi ona e talia mātou talusanga le nei taulanga mōlinga. O le mātou o le ngalea, ona o ke li solo mātou ali i. Ia fatasi le ali i moto. Ia fatasi o ia malua. Nasi ai o tau loto. Ua mato si ai nato i ali. Ia tatou whaftai. Le alilo tato watua. Le tamau le tua soifua e o le malo si malava. E mimita i mātou e whafta i a te oe o nau ke liso. O le fio mai o ke liso na valo ia le au pelofeta. Au le tina tau pou na tau avea ia. I lona manava ma le alofa e le mawhai o na wha mtalai. O iane papsiso na vea mana savali. O ia na whai loa ina le fio mai. Ke liso lona alofa, patumulia i mātou le fia fia. A mātou sau niuni matapena pena i lona fio mai. Mafuanga ia mātou whatasi mangelo markangelo. Au pai au mai le langi, au lātou suina la lātou pese whai tu mau, o lovi inga. Paia lava o le punanga o paia uma a wina mai lo wanganga e papaia ne me alo a vea i lātou moi mātou o le tino ma le toto o lo mātou wari o Yesu Kelis. Lo tu ina to ia fala talata na talia ia le loto i ailo na popo nga na tango ia le aretu. Watu le whaftai ma matu watu i ona so o ma whape atu. I nā whtango fia iai o tau u malava ma ai iai o lo tino le nei e fwoi na atu mo o tau. Pape nai nungu mai ale tau mawtanga, na tango i ele kālise to e watu le whaftai. Tu watu i ele kālise o na so o ma le whape atu. Nā whtango fia o tau ma whenu iai a wāle kālise le nei o lau toto. Le toto le whenga inga fōu ma le whāwa. O le alingi ina mo o tau ma tangata uma.
mo le whamangalo ina o angsala. Iau tau whaia le nei sauninga ma whamanatu i a te a. O le misteri o le whātua tua. Mātou whamaluina le whamatunga o lon mariu malona toe tu. Mātou te moli ate o ele aliie le areto le ola ma le ipo le whaolatanga. Mātou te whaftai a wā we au tau au ngā ina i mātou e tutu i o luma ma au nei ate o e. Mātou te talo ma le whamaulalo atu. Wawa mātou mautu whanga le tino, ma le toto keriso. Ia whātasia i mātou, e tasi, e ala i le anganga paia. Ia e mātua lau e kālesi o lo ta apen raulangi atoa. Ia e amai o ia le atoa ma le alofa whātasi ma pope leo si whalo mātu ta mapaia. Mosese tu i lo mātou e pipo, le tua insa ma lava lau whaitofi le kālesia, a maise o lau Matagaluega lau whanau, Kofilimasio, o poto mai le nei Taulaga Paia. Mantua whai o mātou ausum tua whawhine o ewa momoe le whamua mole tua tuae, ma e umo o mali liu i lo alofa muti vale. Ia e tari mai nātou le malamalama o whonga, alofa mai a te mātou malava, mātou tau whātasi ai. Le tau kou pa ia Maria le tinao le atua, Iosefo pa ia le natane, le au apostolo pa ia, le au pa ia uma, Falaniko Savelio lo mātou surupanga, o e na whaamali ina oi tupulanga uma. Ia mātou a ngai a vem surupatasi mai nātou le ola e whaamavau. Magvifare ne ati lau a fio, e alati no wano o Yesu Keriso. Le tamama mana e, ono ia whātasi mai ana ia te ia, i le maftanga male anganga pa ia. O le vinga ma le malu ato wai lawa fio, i le whaavavau lava. Tātou talo ma le whalangulango le tama, i upuna o au e keliso mo i tātou.
Pawai mātou le li mātou te ole atu mai le anga uma. Alofangia mafoa i le file mui o mātou aso. I le fisoso man, le fisoso an mai lo alofa muti muti vale. E sa o loto tu mau mātou mai le anga sala. Ma manu ai mai atu nganunga uma. Au mātou whata tali atu ma le whamo i moe manuia. Le fio mai o le mātou whaola o Yesu Keliso. Keliso ne fai atu e apostolo, o le file mua te tuatu i a te outou, o lau file mua te foa i a te outou, awane i e sila i mātou wangasala, a le fatu tuo la we kalesia, ma lofangia foa i le file mua ma le tasi, e tusa ma lau finangalo, o le eso i fuampule le whaavavau lava. Ia te o tautu maule alofa o Keliso. Pauta ia Yesu Keliso. Pauta elena te veseanga sala le lalolangi. Amu ia o ema ua walau li ele tali suanga ale tamai mamo. Le tino maltoto Keliso e maua o mai tatou le ola e whawawau.
le whaia le talo muli le anganga ia fia le anganga whaftai le tātou Tagaluega whaftai pātele whaftai lau whionga le te akono māneia le tapenganga o aloma whanau le sakalameta o le au ka milu le ule anga i Kofilimasio ka ke lo le ia le mai ae ama ma le manga ia le whaingofie o aloma whanau na ulua ka penga whaafinge ko anga le sakalameka i aloma whangau mikanga foi leo ka kou o le pule anga o le ekalesia o le makanga luenga pa malo ai le kako ekalesia ia congratulations for i le class of 2025 ia o kou mamanga o lo ko o mangi loku o valoku le mea e fai fale lei o ko kelo la fai pesele o sau pikore ke lo la ka penga lo fa unga le iwa fa fai lo waso ma fa ma fanga le ko inga o ka kingari mai ai alu i le makanga luenga ku ulu so soange fa ola le au loku le au fai pes o le a onga sa makale longo ma le au karvo ai kango o e lango le so soange i ola le au fai pes I remember that fa mai le kala ka kingan a ola le au fai pese e ola le au loku a kelo thinking back sa o le ka kingan mo me o le wisdom makamaki fale alupo ia e se le aka mai o you know ke le fi alu fale alupo le mamao o le wisdom ngai sa o fale alupo you know a ola le au fai pese e pawa le au loku sa o le o ke lo fa ko o ke ko fai pese o lo ke fa ko le ki fale alu ai longa e mua le va ale se kuunga o nga le ma ke le ku ko mai kai ia wala vale ka ukar so ka mai kama ma o uso ma kua whaafinga ko waso ngei la sange longa luange o le Akiepikopo o le chocolate ice cream ainko ice cream ngei o le aso ngei o le Akiepikopo ainko ice cream fai ko ma kue ai le ice cream ngei a le ice cream vidi a kuelo ia Faftai. Ia tātou te talo. Le tamai we whangai mātou le tali suanga mai le langi. O le eukalestia o lau tino mo lau toto lava lea. We foai foi mātou wha. Le matu pala o le anganga paia i alo mawhanau. E ala le saklameta Kofilimasio. Whapaia la mātou e kalesia. I Vaivase ne i at mātou toanga. E vai malima mo le tala lelei. O la mātou o le ngalea. O ne o keli solo mātou ali. Ia whātasi le ali mautou. Ia whāmanuia mai le atua e ona le manauma, le tamā, le alo, ma le anganga paia. Amen.